Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Awe Al Caso ta un tiki informal i en bèrdat e desishon ku nos por a nos ta presentá e programa aki pa bo ta pa motibu di un personahe aki na Aruba, un persona ku tin un responsabilidat grandi. Tin un responsabilidat grandi den e sentido ku Hopi biaha ora bo ta na bo kas, anto bo ta disfrutando di un bon mochi di piská. Hopi biaha nos no ta pensa bèrdat kon el a yega na bo tayó. Presisamente e persona aki ta konektá ku práktikamente gran parti di piskadornan na Aruba, proveyendo un instrumento hopi spesial. Nos ta bai ta tratando ariba loke ta e método di peska aki, segun e programa desaroyá. Mi invitado, Lucio Werleman, kariñosamente yamá Luca, ta nos invitado awe i sigur un pa mi un personahe, persona ku mi tin un rèspèt grandi pa komo persona, komo un mente kapas di krea kosnan pa asina ki por solushoná problemanan. E ta hasi mi pensa lógikamente ariba e Aruba di antaño ku nos a konosé, unda ku nos no ta para ketu. I en bèrdat nos ta trata na resolvé Problemanan ku tin nos dilanti i hopi biaha den un manera simpel, kolokial, pero ta ser resolví. Pa mi ta un plaser di por introdusí mi invitado awe, ku ta Lucio Werleman, nos ta e nòmber ku ta sigui ta Luca, i nos ta pidi Luca, nos ta duna na promé lugá danki Luca ku bo a pèrmití nos drenta den bo hogar, i nos ta bai sigur Nos ke konosé di serka ken Luca ta. Luca danki pa aseptá e invitashon. Luca manera mi a introdusí bo en bèrdat konta nos un tiki di e bida di Lucio Werleman kariñosamente konosí komo Luca. Den e mundu peskero sigur e nòmber Luca ta konosí serka tur. Pero pasa nos un tiki ariba bo bida di Nos sa ku bo ta un persona den momentonan aki 74 aña bo a bisa. Korekto. I pasa nos un tiki tòg di un tiki di bo hubentut, di bo di bo upbringing kon tur esaki a tuma lugá. Wèl, mi a nase na aña 46, anto mi a bin, mi ta mas chikitu di un famia di dieskuatro yu. Mi ruman hòmber tabata den Politica, e ta conoci como Poi Werleman, e ta tin una. Wel, mi a lanta bou ocho ruman homber, anto cinco ruman muher. Nunca mi tabata conoce luho, mi no tabata conoce nada cu tabata pan blanco den cunsamento, ta pan bati nos tabata come. Y djey mi mama a bisa mi, Cora bo no, Abo, mi ta manda bo skol. Mi a bai skol bèrdat, e di mi a bai Sint Jozef skol e te, awor ki ta Colegio San Jose. Anto despues djei Freddy ku mi ku mi tin un IQ basta bon, anto e di ku mi mi ta rekomendá bo pa bai Mulo. Mi a bai tempu tabata Sint Dominus College, awor ki ta La Salle College. M'a pasa sin m'a bai te dies klas i m'a kaba ku mi diesinku aña m'a kaba mulo ku sifra bon pero mi tabata den mulo A. Mi kier a bai mulo B pero mi mama di no no. Anto despues mi di ku mi mama mi ta bai nabegá semper mi tabata mi ta gusta lamá. Pero mi mama di ku mi no, ni un koi loko, mi ke pa bo estudia. Anto e ora mi a bai Kennedy School, e tempu tabata tin UTS, Uitgebreide Technische School, MTS, nan kosa na Kennedy School, anto ei mi a bai. Mi a kaba ku mi diesocho aña, mi a kaba UTS, anto e ora ei mi tabata tin un maestro ku yama Kamseeg, e di ku mi, je hebt Veel in je handen. Mi a puntra e kiko esei ta. E di bo por hasi hopi kos ku bo mannan. Anto mi ta rekomendá bo pa bo bira leraar. Anto ei mi a puntra mi ruman hòmber pa traha un pedida pa mi pa mi haña un beurs. Pero mi no a haya. un beurs, m'a haya overtocht pagá di djaki pa Hulanda. Anto ei m'a bai un avondschool. Bai avondschool, despues di avondschool mi mester bai traha pasobra den e ramo ku mi kier duna les bo mester duna kuenta na un examencommissie ku bo a traha por lo menos sinku aña den e rumbo den kual bo ta bai duna les. Anyhow, m'a kaba, m'a aña na, m'a, m'a pa, un biaha m'a redoblá pa mi mes kulpa, anto m'a kaba na aña 71, aña 65 m'a bai Hulanda, anto aña 71 m'a kaba, anto m'a bin kaba na, m'a bin traha na Technische School Tarabana. Tarabana tabata konosí ku pa e. Ki, ki estudio bo a sigui na Hulanda? Ami a studia pa leraar metaal. Dus e ta un akto NJ, bo por duna les den tres vak. Praktijk, gereedschappen en materialen. I mi tin e akto NJ, NJ mi por duna les esta na Technische Hogeschool, Hoge Technische School. Ke men, esei ta mi diploma. I e karera a enserá studia anochi i e práktika di trabou den dia. Den dia. Mi ta bai skol tres biaha pa dia, pa siman, djaluna, djaranson, djaweps. Pero e tabata un tempu hopi edukativo, pasobra mi tabata interesá den storia di Hulanda, ma mi tabata tin masha suerte ku mi a bai, mi a keda serka famianan ku ta di Schiedam ku Den Haag mes. Anto nan ta hendenan poko mas bieu, nan tin dos yu so nan ta tin, anto nan e muhé tabata un maestra di skol. Ma hopi suerte mi ta tin, mi a keda si mi haña un kamer serka nan, anto nan a tuma parti den mi edukashon. Mi a bai traha na dos fabrika, na un fabrika ku nan tabata traha e loopkranen den fabrikanan, pero e no tabata kuadra ku mi estudio. Anto e ora mi a bai traha, mi a haña un trabou na Duiker Apparatenfabriek. Esei tabata un fabrika ku tabata Traha masha hopi produkto pa Philips. Nos a traha esta produkto pa un kompania Kanades ku ta a traha avionnan di guera pa Hulanda. Nos a traha e hidrolische sistema di e flappernan nos a yega traha pa nan. Anto den e proseso nei m'a pasa aña 71 ora ku m'a kaba anto Nan a pidi mi pa mi keda serka nan, anto ora mi di ku nan no, mi tin un kompromiso ku mi mi isla, anto mi ta, pero mi ta mi kier a keda pero bo mes sa bo sa bo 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 lanta ku bo ta sambuyá tira piská e anhelo pa bai lama a keda semper ei i mi no Mi no ke keda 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 tampoko. I Scheveningen ta bai duna bo nada djesei? No, no, no. Tampoko, no? No. Anto e ora m'a bini. Prome kos m'a hasi, m'a m'a na Hulanda m'a kumpra mi agualon, no? Anto m'a sigui les di sambuyamentu na Hulanda, serka un amigu di mi ku tabata traha huntu ku mi. Anto E ora ku m'a bini, m'a topa ku mi amigonan ku mi sa bai lamá ku nele, anto e ora m'a kumsa m'a traha na Tarabana, pero Tarabana tabata un skol ku tabata tuma muchanan ku nan no por siña bon òf nan ta wòrdu mandá for e kènis di skol pa a boso bai Tarabana mira. Pero na Tarabana nos ta tin un grupo di lerarnan ku kasi tur tabata profeshonalnan, mi ta nombra nòmber di Meneer Doc Willems, un bon welador, bon futbolista ta, un bon amigo di mi. E Eli Thijssen, Hugo Herman, tur nan ta echt vakmensen. Anto dor di ku bo ta bon vakman, bo ta dominá e muchanan bon den klas tambe. Hopi di e muchanan nos a, bo ta topa nan despues. E bo ta haya un satisfaccion cosa cu bo ta mira cu nan a bay bon. Bo a pone un base pa nan, nan a bay bon. Mas adelante mi a topa un ora mi a bay cardiologo, mi a topa uno, anto e di, meneer bo no ta corda mi mas, pero mi tin un 21 aña ta traha. Den OK na hospital. Mi di ki bo ta hasi den? E di ami ta hefe, mi ta hasi desinfecta full operatiekamer despues di un operacion. Anto esey ta un satisfaccion grandi cu bo ta haya cu toch bo tuma parti den e base di e mucha. Bo duna e disciplina. Anto esey ta un cos cu semper bo ta kere cu anto Semper bo ta bo tabata e bo ta bo ta keda ku ku e e smak no ku mi a traha 30 aña den onderwijs despues mi a bai Kennedy school anto di Kennedy school mi a bai duna les pa di di scheepvaart nan ta tin un scheepvaart scheepvaart afdeling aya anto despues Nos a pone wòrdu pone den den e komishon pa prepará pa e EPB. Anto di EPB na ora nos a bai EPB anto defuntu Betty Daña ku tabata hefe di onderwijszaken e tempu el a bisa mi bo no ta bai duna lès mas mi ke pa bo bai bira onderhoudssupervisor di e ful e gebou grandi di Hato. Anto esei tabata mi de laatste añanan ku mi a traha na den onderwijs anto. Korekto. Sin embargo mi mi tin ku puntra bo Luca, bo ta un persona ku ora bo kuminsá ekspresá òf konta un storia, realmente e deseo di e banda aki ta pa por apsorbá e mayor parti posibel di loke bo ta ekspresando. Dus bo tin un didáktika sublime. Kon e persona tékniko ei, trahando den un fábrika na Hulanda, a bai skol, a traha, a traha i a bai skol anochi, kon a desaroyá e didáktika ku hóbennan? Kon bo a sinti? Paso asta asta awe mi sa bo tin alumnonan bieu ku ta pasa tempu serka bokinan. A keda un relashon profundo entre A e maestro i e e disípulo, den e kaso aki, e alumno. Sí, pero esei bo mester ta tine di bo mes, pasobra ku. E ta un don, bo ta sinti ku e ta un don tambe, no? Pero bo sa bo ta haya un didactische opleiding tambe, no? Bo comprende? Pero e didactische opleiding mas sigui aki na Aruba. Pero Ami ta kere ku bo sa ora ku ta depende kon bo ta aserká un alumno tambe no, pasobra ku por ehemplo na na Tarabana mi tabata ta mi tabata dediká por ehemplo djaduna mainta mi ta tin e derde klase anto bo tin ku laga e muchanan papia loke nan a pasa den weekend prome ku nan nan kumsa traha. Bo tabata sinti ku den e muchanan ku tabata bai e skol ei ku praktikamente tabata wòrdu konsiderá komo studiantenan di segundo grado. Segundo grado, korekto. E tabata krea algun resentimentu den nan ku kisas den ku tabata ta hasi e didaktika mas difisil? No, pasobra ku nos no tabata tin un didactische opleiding special pa muchanan ku ta problematico. Nos a yama nan problematico, pero nan tabata poko fastioso, nos a yama nan, no. Nos niun tabata tinele, pero dor di ku nan ta mira ku bo tin un bon, bo ta domina bo vak completo, anto nan ta respeta bo p'esei. Anto Ami ta. I e deseo di siña tambe ora. Claro no. I ora ku bo ta duna un mucha un kos, un werkstuk pa traha, anto ku e por us'é na su kas, e tin mas motivashon tambe. Pasobra hopi di nan den tweede, derde klas ta bini, e ta bin meneer, skucha, e wasmashin na kas no ta traha pero e piesa aki ta kibra. Di ku bo por trah'el. E di ku mi si si meneer yuda mi ta trahe no. Wel banda nos ta trahe no. Mi ta lag'é traha riba e mashin anto e muchacho ta bai kontento ku su kos. Mi mama keda kontento ku e meneer pasobra ku mi ama drecha e mashin. Anto esei ta partinan bunita no. I ora ku mi ta bisa bo ora ku ora ku bo ta laga muchanan papia nan loke nan a pasa den weekend ku mas smak nan ta bai traha pasobra ku pa skucha nan. Bo tin ku skucha nan pasobra ta meskos ku awoki ta meskos ku ora ku mi ta tuma hopi kritika òf kritika destruktivo òf konstruktivo fei piskadónan. Pasobra nan ta bini nan ta bisa mi tal kos a pasa ku mi, ku mi rosario. Mi bisa kiko a pasa ku bo? Konta mi. Anto esei mi ta kaweta p'e pasobra e ora mi ta hink'é den lokal ku mi ta trahando. E didáktika semper a keda si. Semper a keda si. Televidente esaki ta bo programa Al Caso. Manera bos por a skucha en bèrdat Luca ta papia ku smak. I sigur nos ta skucha ku smak. E segunda parti di e programa nos ta bai ta trata un tema interesante. E ta un tema di un instrumento di peska ku Aruba no tabata konosé. I sigur pa e hecho ku di arubianonan ku a bai tur rònt di mundu a bin ku e instrumento aki i a bira parti di e mundu di peska di awendia. No tin un piskador ku no tin un rosario den su arsenal di ekipo ku e tin pa piska. Nos ta bai papia di e historia i e desaroyo di esei ora nos ta bèk. No bai leu. Tur auto ku wòrdu labá ta wòrdu seká ku microfiber towel marka Superior. Bo ta kohe doblé den kuater banda. E dos bandanan ku no tin rand, bo ta usa el pa seka bo auto kuné. Tanten bo ta seka, alabes bo auto ta wòrdu hepolish. Awendia, pa bo hasi bo glasnan òf spilnan mas efektivo, bo tin microfiber towels marka Superior. Bo microfiber towel di Superior ta e mihó òf e ideal pa seka bo mèkwilnan i alabes ta pòlishe tambe. Ta lag'é limpi limpi. Shine. Ay, by the way, telefon ta sushi. Ora bo da hasi un yamado, pasa bo microfiber towels. Ta laga limpi limpi pa bo. Kada bes mi traha riba un auto, mi ta kòrda riba mi famia i e famia di e kliente. P'esei mi ta hasi mi mayor esfuerso p'e auto keda bon. Desde 1983, JR Auto Center su prioridat ta pa brinda seguridat riba kaminda, ku tairanan internashonalmente sertifiká i na preis pa pueblo. Mi nòmber ta Franklin Romero, mi ta orguyoso di trata bo outo meskos ku ta di mi. Swanson ta e importador mas grandi di produktonan natural na Merka. E ta importá pa 90% pa tur e markanan ku bo ta haña na Merka. Awe nos tin nos mesun marka Swanson na Aruba. Swanson ta garantisa bo e produktonan di kalidat kaminda mi por bisa bo una bes bo prob'el bo ta ripara e diferensia ku otro marka tin. Nos ta ofresé bo den Swanson e coconut oil ku ta speshalmente pa hende ku ta lubida hopi. Tambe pa e hendenan mas di edat 60 bai ariba nos tin nan e PQQ i Ubiquinol ku ta un produkto ku mi ta garantisa bo ku bo ta bin bek manera ku bo tabata un par di aña pasá. Akinan mi tin tres produkto di Swanson kaminda ku hendenan ku tin bida druk, bo tin hopi tenshon, hopi strès, mi ta ofresé bo tres produktonan aki te Ashawanda, B-Complex i Saint John Church. Usa Swanson i lo bo ripará e diferensia ku otronan. Mi por haya un alternator. The best parts, no matter what, at JR Auto Center. Nos ta sigui pues ku e tema interesante ku nos ta deleitando pa loke ta e forma kon Luca a presenta su bida i hopi interesante pa mira ku e pashon. Ku pashon di hasi e kosnan. Hopi biaha nos kier ora ku nos ta traha, bo tin ku konsiderá bo trabou bo hòbi. Hopi persona ta yega na un trabou ku realmente nan no ta gusta. Kisas nan no a studia e karera korekto ku lo bai hasi nan trabou un hòbi. Den e kaso di Luca, tur loke e hasi práktikamente e ta hasié ku amor pasobra e tin deleite den tur loke e ta hasi. Nos ta bai splika no solamente e tema ku ta sigui, ku ta di e instrumento di peska ku nos ta yama rosario, pero segun ku nos avansá den e programa nos ta mira tur e otro kosnan ku Luca ta, e kosnan ku ta tene Luca bezig den e etapa di e bida ku e tin na e momentonan aki. Luca, hopi hende sa di rosario, hopi hende konosé un rosario, spesial esnan ku tin sierto konosínan ku ta piska òf hendenan ku ta bai na dòk ku ta mira ora nan saka arma, e piskadó ta saka su armashon, nan ta mira e ròl di liña ku tur e chumbonan na dje Ku a haña e nòmber, ku a batisá e nòmber di Rosario. Mi ta sigur esei ta un nòmber ku asta nos a dun'é akinan e nòmber ei. Pero duna nos e e loke ta e orígen di dje pa nos aki na Aruba, di unda el a bin i kon awe e ta parti di armashon di piskadó rubiano unda ku ta un nesesidat di tin por lo ménos dos rosario. Sí. Wèl, e orígen di rosario Ta di Sur Korea. Anto di Sur Korea el a yega na Saudi Arabia, el a yega Dakar. Di Dakar tin ta tin Rubiano, mene Percy Sweetnam, Shanu Beslip ta traha ya. Anto nan a konosé Rosario. Defunto Eddie Beslik ta tata di Shanu, anto Shanu a trese un Rosario p'ele. Eddie tabata un hende ku. Esei ta hopi aña pasá. Basta aña pasá, si. Mi ta papiando riba trinta aña, o ta trinta i sinku aña pasá. Pero Eddie tabata un hende ku tabata tiradó di piská huntu ku defunto Payan su ruman ku a muri na Hulanda. I Eric tabata un fiel piskadó di kabes. E nan ta mata pikuda, pero Eric tabata un hende ku ta sobresalí den matamentu di pikuda ku mulato ku kos asina. Pero semper e tabata tin un tas aserka dje ku su ekipo den dje. Pero e ta tin promé rosario segun mi konosementu anto. Segun e storia ta konta. Si, anto despues el a Nan a bin haya sa ku ta ku kiko e tabata mata e hopi piská. I despues ku ami a traha pari tempu na Trabana, anto mi bai Kennedy School, despues mi a wòrdu aserká pa mi duna lès di dieseltechniek. Anto nan di ku mi, wèl, si bo ke pa bo haya dieseltechniek, bo tin ku bai Hulanda, bai na un fábrika pa bo sigui e kurso di den diesel. Anto e mihó lugá pa bo bai ta DAF fabrieken. Anto ora mi haya un studieopdracht, mi a bai, ami ku mi señora a bai, nos a mi a pasa den fábrika di DAF pa mas ku ocho luna nei, anto djei mi a bini, mi a bin ku hopi material, hopi leerstof, mi a bin ku esto ku motor di diesun liter ku mi a haya gratis serka DAF, mi a haya hopi piesanan pa mi duna les den dieseltechniek. Tur kos a bai na Kennedy School, pero e tempu ya mi por kòrda ken tabata diputado, pero Nan a bisa mi ku sòri no tin plaka pa kumsa e kurso ei di anochi. Anto kiko pakiko tur e esfuerso ku mi a hasi anto lokual mi a gusta si no pero di ora ku mi a bini bèk pero e kos a frustra mi a kumsa traha pero na Hulanda semper bo tabata haya e hendenan mi a traha ku hende bieu. M'a traha hende di sesenta aña ku ta kla pa bai ku penshon, anto nan ta tin, nan ta ta tin preokupashon, nan ta bisa mi, nan ta bisa mi puntra mi kuenti mi isla, So ku nan mi ta bisa nan di Aruba mi ta bini anto puntra mi di unda Aruba ta keda. Como ke men anto ami mes a haya adreskunde di kiko ta hoogveen laagveen na Hulanda anto anan no sa unda Aruba ta keda mi ta haya ta poko ta tristu no. Pero en todo caso nan ta bisa mi ku nos tin un problema nos no sa kiko nos ta bay hasi ku nos tempo libro despues. Nos ta papiando di vrije tijdsbesteding. Anto e cosa ta hopi importante pasobra den bo bida bo ta frustra si bo no tin nada di hasi. I si bo ta un hende ku bo ta traha tur ora bo ta move, anto bo no tin nada di hasi, bo ta kuminsá pensa malu. Anto bo ta bai den rumbonan ku no ta sirbi, ku ta kontra bo bo pensamentu tambe. Mi tin ku agregá na esei, mi tin ku agregá na esei, permití mi Luca ta Por ehempel, Aruba a conoce un tempo cu ora cu un grupo di Arubianonan na Lago cu a yega nan edad di pensioen y en berdad a sali na pensioen sin ta prepara p'e y practicamente E parti ku no tabata prepará, dus ku bo no a prepará bo mes ki bo ta bai hasi despues ku bo a retirá. Esei a hasi ku hopi hende, el a dal hopi hende duru. El a dal hende asina duru ku asta a pèrdè nan bida. Sí. Personanan ta unu tras di otro na un edat di sesenta i piko abou. Práktikamente no no a haña un rumbo di nan bida i anto einan bo ta splika kon bo tabata preparando kaba Pa por disidí kiko bo ta hasi ku bo tempu den bo añanan ku ta sigui. Sí, anto esei tabata un un kos ku mi tabata prepará no, pasobra ku mi tabata tira piská, pero ora ku mi a mira ku e tiramentu di piská e ta kore ku piská fei den nan lugá ku nan ta biba, anto mi a kuminsá e kos ei, mi ta bisa ku no mi ta hasi un kos ku mi no tin gana di hasi mas, anto mi a duna hende mi skopèt kos ei, mi a regalá nan, anto. Ta afektá ekologia entonces. Mi a stòp, mi a stòp kesei, anto e ora mi ta pensa, anto un dia ku mi a bai na Zeerovers, anto mi a. M'a topa ku señor Shompe Angela, anto mi tabata papiando di piskamentu, hopi cosa. Anto m'a puntra, m'a bin haya un pida plastik ku un chumbo riba djele. Anto ei mi ta pensa, hey, e cosa kumsa da mi, anto mi a kumsa haya mene interes den e kos ei. Mi ta pensa, kon e kos ki ta pega riba dje? M'a bai, m'a bin m'a casa, anto m'a cort'é net den dos, m'a wak cu mi sorpresa grandi cu no tin nada, nada riba entre e chumbo cu e plastic. Anto esey a cende poco luz den mi cabes, anto e ora mi di, m'a bira mucho caweta pa pa sa con e cosa, m'a inventa un cantidad di modo pa mi pone riba djele, anto Pero e preocupacion ta cu e chumbo ta los for di e liña. E ta los, e ta core riba e plastic si bo tene duro. Pero tin un modo pakico na Korea nan por, anto nos no por. Nos tambe tin habilidad pa haci'e toch. Anto un dia Mi tabata m'a bai ku un amigo di mi, nos a bai riba un yacht, anto el a pega un piská. El a pega un piská riba ròt, tabata un konofes, hombre e ta peg'é e ta traha kuné, anto mi ta wak kon e plastik e ròt ta dobla i e plastik ta ta traha, anto e gai di ku mi, wak, dos kos ta traha aki. E boom, e forsa di ku ta dobla ta ta traha riba e piská i e rèkmentu di e ora lo bisa e rèkmentu anto e ora e kos ei e ora mi tabata kla. Mi di wèl nos ta bai rèk un plastik anto ora ku ta herèk ei e ta bira fini anto e ora mi ta buska un modo pa prèsa riba dje anto e ora e no ta bai niun parti mas. Esei tabata e prinsipio. Pero kon bo ta yega na rek un plastic di treshen of kuatershen pound test? Sí. I ku bo ta bai hinka un kantidat di chumbo ariba dje, no? Anto por nada. Si bo batié e no ta hasi nada. Anto promé kos m'a hasi, m'a m'a topa defuntu Ramon Richardson, el a duna mi un pins Te dia djawe mi tenen. Anto e di ku mi, Ban purba traha unu. Anto nos a cuminsa, pero ami a cuminsa traha anto cerca dje mi a mira e e sleeve-nan, e sleeve-nan ta ta cos cu bo pasa riba plastic, bo por crimp nan, anto bo por pone algo riba dje, nan ta guaya, bo ta crimp nan. Anto mi di nan mi dos di nan. Anto mi a bini, anto mi a cos cune, mi a pasa plastic den dje, bo comprende? Anto mi a presa, pero despues Ramon a busca un poco fe merca pa mi, pero pa mi molestia un hende tur ora un dia. Anto un dia mi a midi e cos ey, e sleeve, anto mi a midi e plastic, anto mi a bisa kico por reemplace mas facil pa mi? Anto e ora a bini cu mi a usa e un waya, esaki bo ta haña na seitar, den waya di seitar e ta 0.8 milimeter. Dus no un milimeter diki, pero 0.8. Anto m'a draai rond, anto m'a midié, anto a base di esei m'a traha e un buraku ku ta parsialmente den e chungu, anto m'a lora e plastic, anto mi ta e waya rond di e plastic, Prese, anto mi ta hink'é den e parti ku ta mas grandi di e buraku den e chumbu ku ta ku ta e diki di e plastik. Asina la bin wanta. Esei ta prinsipio ku mi ta tin. Anto mi a kuminsá traha nan, pero e ta dura hopi, e tabata kome, e ta asesiná bo tempu. E chumbo riba su mes, ora nos wak e chumbonan, por ehèmpel, akinan nos tin unu, a nos tin wak por ehèmpel e chumbo, mi di wèl, probablemente e chumbo aki nan ta tresé dje fu. Probablemente bo por hañ'el kumpra un kaminda na un hardware store, ku despues bo mes por bai hasié, pero mi ta komprendé ku bo mes a disidí di krea e diseño pa bo fabriká esaki. Splika nos un tiki ariba kon a bini e idea pa bo traha e chuman aki. Sí, anto e e pida e pida ku plastik ku m'a haya na zeerover sí, anto e chumbo m'a kòrt'é den mitá, anto e ora m'a midiel, m'a midié anto na skol m'a kumsa traha un forma pa mi hayele e e mesun grandura ei. Anto asina mi a bin haya dus e forma ei, pero ku mi mei a traha den un forma di un pins. Pero despues ta uno uno bo ta basha, anto e ta. Bo a kumsa ku uno uno promé. Uno uno promé. Si, pero mi tabatin, mi tabata traha pa mi mes, mi tabata traha pa mi primo, mi tabata traha pa pa meneer Shompe Angela, mi sa pa kema mi a traha, pero Ramon Richardson tambe a hasi kami, pero nos tabata bai lama hunto, no mi ta bai ku nan, pero nos ta mira kiko ta traha bon. Anto e ora mi a bin haya sa mi di concho, awoki bo ta haya na Merka ku tin E vreesbanknan ku por traha e kosnan aki, ke men nan por traha nan digital hopi bon. Anto ora mi a topa ku e guy di di tienda Elmars, anto el a bisa mi ku si forma di di kosnan, e miti un adres na Merka, e ora mi a mand'é un di e balanan ei ku mi mei a traha, anto mi a mand'é. Anto el a traha un forma, el a traha dos forma pa mi. Un forma di un ons i mei i un di un ons. Anto a base di esei mi a kuminsá traha, pero ora ku mi ta tin e e kos, e know-how kaba ku mi por rèk e plastik anto e ta kos, pero e problema tabata sinta kon mi ta bai rèk un plastik di treshen òf kuatershen pon te hasié fini. Mi tin ku midié tòg, pasobra si no mi no ta wanta. Anto e ora m'a bin m'a bin haya, no, mi ta konta algu promé di e e desaroyo di e unda m'a yega na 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 e e kos e aparato ku nan ta yama Excenter Persky. Na e mi tabata den un komishon di nuebe hende pa nos prepará tur kos pa Hato, pa e skol di EPB. Anto ami tabata tin, mi tabata enkargá ku bendemento di, òf no, abastesé e skol ku loke ku tin kaba. Nos a buska hendenan di TNO pa keur e mashinnan ku por keda na skol, anto e otronan nos ta bende nan. Anto ami ora enkargá pa ruim op ful kènis di skol pa bende kos. Nos ta bende ku arkos, nos ta bende poko mashin. Kos anto na Arcos ma ma bin haya e machine ki benta pero ta di Kennedy School ta e kos ki no tabata pertenece den curriculo pa pa un un technische school pero mi ta kere ta un un di e hulandesa a bin a la trece na school ei pa pa hobby lo tanto pero e tabata tur frustra anto hende di Arcos a hibele. Bo por bisa ku pa kasualidat, pero dor ku mi no ta kere den kasualidat, mi ta kere mashin ki tabata pa bo for di tempu ku el a bin, Luca. Mi ta mi ta kalkulá ku si. Pero ora ku mi a hayele, mi a haye tur nan, pasobra hende nan ta laba man, e tabata pintá pafó, nan ta laba man den habon tur kos, ku habon tur frusa tur kos, anto ora mi a trese aki mi a basha poko azeta di auto riba djele, despues bo a hasi e limpi, anto bo a wak si e ta move. Luga e shon ta bon bon, anto e ora mi di wel si abo ta bon mi ta bai traha traha un kos pa yuda mi. Anto e ora mi a bin mi mi pone traha, anto mi a buska un motor p'ele, mi a buska su fanbel, su puli grandi pasobra ku e e tabata drai muchu duru ku mi no por kontrol'é. Anto e ora mi di no, mi ta baha e velosidat di di 3000 pa 1100, 1500 rpm asina ki anto asina ki el a bini. Pero ma Mi ta tin e problema kon pa pa rèk e plastik. Esei tabata un semper un problema pa mi. Pero bo sa bo ta bo ta kana paki paya anyhow m'a bin topa ku un un klèm di e e tipo di klèm aki m'a m'a topa kuné ke mi sua. Anto mi puntra e unda bo haye? E di esaki ta klèmnan ku hende seitarnan ta usa pa rèk waya pa nan pone na telefon kos. Mi di kuné, bo tabata no hasi nada kuné no? E di no, m'a kohe m'a hib'é anto m'a drech'el, m'a pone traha, anto mi di wèl esaki ta uno. Despues m'a bin haya un mes kos, anto e ora mi di mi tin dos kos pa mi rèk'e, pero kon mi ta bin rèk'e? Anto un dia m'a topa ku defuntu Reggie Laclay. Ay, e tin hopi idea e hombre, anto el a, e di cu mi bo sa matora un forklifter. Anto mi tin e, e pistonnan, mi tin e ventil, ki bo mester di nan? Mi tin ku laga, e di, bo sa mi tin pomp si, mi tin hydraulic pomp. Anto e ora e di ku mi, bo sa ku mi tin pòmp di sifonnan, bo sa e kosnan ku bo ta bo ta yena Pepsi Cola òf Coca Cola kos ei, bo ta djis kos ku ta yena ta preshon no. Anto e pòmp ei e di ku mi hinka azeta den dje wak e por yuda bo. Bèrdat mi a bin mas pa traha kuné e kos ei ta traha pero e ta traha na mi smak pasobra ku e no ta traha pa preshon haltu. Anto un dia ma ma den un katalòg ma mira un pòmp pero e ta poko kara, e ta riba 370 florin, anto pero mi ta chikitu pero mi a wak su su kapasidat ta ta hopi haltu, ta 4000 psi, anto ora mi di kuné wèl mi ta ore, mi a laga e meneer Sanders Vellinga ore pa mi, anto el a trese, anto a base di esei mi a kumsa traha. Pero e pomp ei, e su velo, e tin mucho preshon, pasobra e ta rek e plastic di 400 e ta kibr'é. E bo kibr'é pa bo. E ta kibr'é pa mi. Anto e ora mi a baha su velosidat, anto mi a baha su psi tambe. E ora bo a hañ'é presis. Presis na unda ku mi mester ta. Televidente, bo programa Al Caso, nos ta ku Luca Werleman, tratando e tema kon en bèrdat Hañando kos aki aya, finalmente e mashin aki ta e fábrika aki na Aruba di loke ta e instrumento di peska ku nos ta yama rosario. Nos ta trata mas di esei ora nos ta bek. No bai leu. Kada bes bo kumpra un bateria serka nos, nos ta hasi un kontrol gratis di bo alternator i sistema eléktriko pa asina sigurá bo ku e bateria no lo fayá bo promé ku tempu. Mi nomber ta Franklin Romero y mi ta orguyoso di ofrece bo un bateria proba y comproba pa mas cu dies aña aki na Aruba. Bo auto ta mas cu un simpel transporte. E ta bo taxi, e ta bo truck pa haci mudanza, e ta bo baby stima. JR Auto Center Parts na Santa Cruz ta bo supplier pa tene bo auto den bon kondishon. Auto Parts ta un parti di nos servisio total. Nos ta bo konsehero, nos ta resolvé bo problema i si mester buska den purá, nos ta express mail for di kualkier destino. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba artifisial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instalá tur e stadionnan olímpiko na Beijing. E kalidat aki ta optenibel aki na Aruba, ofresí pa bo dor di JR Auto Center, for di diferente tipo di yerba segun e nesesidat ku bo tin. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba por duna bo. Instalá korektamente lo duna bo añas di bon servisio. Nos tin instalashonnan doméstiko komo tambe instalashonnan komersial manera esun den bo pantaya. Bo yerba artifisial ta na JR Auto Center. Chicho, bo ta actuando hopi exagera. Así normal, swa. Shh, abo cu mini bon, no? Airsoft na JR Auto Center cu variedad di replica y accesorio pa bo deporte na e miho prijs y cerca di bo. Cargamento nobo a yega. Airsoft na JR Auto Center. Nos ta sigui pues cu e tema di loke e machine aki cu realmente hañando un pida aki otro cosnan a finalmente unda cu amigonan bon amistad a bin practicamente entrega Luca e instrumentacionnan necesario equiponan necesario pa por a traha un equipo cu awe manera nos a bisa na inicio ta traha gran parti di e rosarionan cu ta wordo usa den piscamento aki na Aruba. Pero laga nos puntra toch, nos a puntra Luca, splica nos finalmente con e machine ta traha, kico e machine ta haci realmente y cuanto tempo bo ta tuma pa bo por arma un rosario y tambe, hopi interesante, ki interes tin? Tin interes pafó di Aruba? Ariba e trabou ku e mashin aki ta hasiendo na Aruba? Bai. Wel, bo sa e e mashin ki ta un kos e ta hasi, e ta prinsipalmente ta e ta rèk e ta rèk e plastik na un forma ke ta bira fini, anto ora e bira fini ma midiele. E ta bira e ta bira fini sero punto sero sinku milimeter, dus sinku parti di un shen, ya. Asina fini e ta bira. Anto ora ke bira e mashin ke ta baha, anto e stempel ku ta mitá forma di e bala di chumbo, anto abou i ariba e tene meskos. Anto e ora mi ta primi e pedal e ta baha anto e ta press ora ku e plastic ta hebe rek e ta presse anto e esun fini ta keda bani paden anto ora ku e bin bek e bani pafó ta keda hancho e sinku e sero punto sinku sinku milimeter e no ta sali fe dje. Claro. Claro. E waya di koper ku bo ta lora na e lugar ei, ki ki ta e trabou prinsipal? E waya ku mi ta usa aki ta pabia ku ora ku un hende ta bota den boto, anto un piská a strike, a dal riba e haaf, anto nan semper tin di nan ta usa un strik òf nan ta usa un lastik, bo ta mira e kos. Anto un hende su normalmente bo ta reakshoná, bo adrenalina ta bai haltu, bo ta koi tur kos tene, anto bo ta kuminsá ranka sin pone atenshon kiko bo ta hasiendo, bo ta ranka pa loko. Anto e ora ei e. Balanan ki por dal na rand di boto of nan ta pas'é riba rand di boto. Anto esei nan ku probablemente nan por hala. Anto pa evitá ku nan ta hala, mi ta usa mas o menos uno te sinku brasa den kunsamentu ku mi ta hinka e waya ei den djele. E ta wòrdu geprès ku mashin tambe. E ta wòrdu geprès, anto esei no ta bai niun parti mas. Anto. Ta manera un lòk. Si, e ta un lòk. Anto e kabamentu di e rosario tambe mi ta hasié pasobra ora ku un piská ta mira ku su fin ta yegando, e ta yegando na boto, anto e tin tendensia di kore bai, anto e ta hasié ku forsa. Anto ei tambe un hende ta hasi kosnan, moveshonnan ku Eigenlijk nan mester hasi, anto nan ta hasi kos deskabeyá, anto e ora ei tambe mi ta pone pa e no kos, anto memei ta bin ful riba mashin. Anto esei ta eksperensia ku mi a haya di e piskadónan. Anto e e mashin ki ora ku e kaba di près un di e balanan e ta bini e ta wòrdu poni na midí. Pasobra un hende ta pidi mi un rosario di 28 brasa. 28 brasa, tur hende ta puntra mi pakiko, pero ami bin haya sa ku esunnan ka bin fei Zuid Korea tin 28 brasa i e sifra ei a bira mágiko den mundo di rosario aki na Aruba. Pero tin hende ke un kos mas largu pa un yòt. Nan ta bisa ku si bo tin un di 40, 45 brasa, anto e zonido di e rosario ke e ta hasi un zonido bo awa, anto e ta keda leu for di e kos, anto òf di e motor di boto, anto bo ta mata piská mas lihé. Tur hende ku nan mes kreensia, no? Anto, pero ami tin un Mi konosé un piskadó ku ta 28 bras so e ta usa i e ta e ta tur dia ta piska i e ta mata piská. Pero ta dependé kon kon abo mes ta mara bo has òf kon bo ta piska òf ki unda bo ta òf ki bo ta bo ta wak awa kon e ta e ta bèrdè òf Bo sa, piskadónan nan nan sa hopi kos. Mi tin masha rèspèt pa nan. Ki kantidat di rosario bo ta kere nos por tin na Aruba, Luca, mas o ménos? Ku kalidat? No, ki kantidat di rosario bo a traha den bo bida? Mi no ta sigur. Wèl, amo a traha Ami sigur sigur m'a traha no mi por bisa mi no por konta nan mi pasobra nunka no a dokument'é mi no a dokument'é mi no tabata interesá den esei tampoko mi tabata interesá mas pa kaba ku un na tempu pa un hende ke por hasi algu ku nel anto un tempu Ki anekdota bo tin di un rosario di un di e storianan ku e piskadó a trese pa bo ku a bisa wou e storia aki a keda ku mi? Si esei ta di Abo conoce e hombre Odiber? Chico? Sí, Defunto Chico. Defunto Chico, sí. Defunto Chico. Wel, m'a traha un p'e, pero mi no sa pakico el a bin cu un color berde scur, pero un plastic diki m'a traha p'ele. Anto, la cos Tempu ku el a kaba e piska, e no tabata e kier a us'é mas, pero el a trese chumbunan pa mi, anto el a trese un storia ku nele. Anto e di ku mi e rosario aki ta un rosario di trofeo. Mi di kon? Anto el a bisa mi ku si, bieu ke ta, yen di kòrtá riba dje, pasobra el a pisa baho hopi dia kuné. Anto un dia el a bai concurso di 30 di april na Zeerovers. Anto e dia tremer dia nan mata nada, nan ta bin abou kanti Esso Club ei, la haya un piská riba dje, loke tabata un mero di 36 kilo ne, anto el a kohe prome premio kuné. Anto esei a duna mi un un satisfakshon, anto e di ku mi, wèl bo sa kiko, a tres'é pa bo keda kunele. Pero paso mañana mi corte mi haña chumbo nan. Claro, claro. Pero ma, ma la, la trece un, un cosa, un, un storia pa mi cu a duna mi hopi satisfaccion pasobra cu eh, mi no a spera cu un cos asina eh, con ta bisa rampuña hopi eh, mordi den dje a bin mata un pisca asina grandi. Tremendo. Y toch. Na final di su bida. Na final di su bida. Di e bida di e Rosario. Di e Rosario, korekto. Anto despues un dia mi haya un telefon, e di ku mi, Meneer, Mi ta recorda mi, no? Mi ta recorda mi stem, mi di ku no. E di, bo sa kiko no? Mi ta pidi dos rosario pa mi bai pisca e torneo di 30 di april. Mi ta papiando ku di 10 aña pasá, ne. Lo ta un ex leerling di mi, ku a traha na Valero komo kaptan di touwboot. Anto despues e ku Martijn nan a bai traha na Nigeria. Nan dos kadun tin un touwboot. Anto dja el a yama mi. Ku e ta teknologia ku e ta yama mi, mi di ku unda bo ta na playa? E di ku mi no na Nigeria. Mi di caramba, asina bon, asina kla mi ta tende. Mi a traha dos p'el. Seke mi tin na Nigeria, mi tin na Costa Rica, mi tin na Portugal, mi tin na Merca, Puerto Rico, San Domingo. Anto awoki mi tin sinku aidena prome ku Covid 19 nan a òrdu nan pa traha nan, nan a paga nan, nan ta paga. Mi amigonan emerencianan di Boneiru. Kòrsou tambe mi tin hopi. Colombia, Venezuela tambe mi tin. Mi ta sigur ku unda ku e rosario e yega e ta krea un kombersashon. Si, e ta hasi furor, no? Asta kisas por tin otro lukanan ku tambe ta bai mira wak kon nan por trahe. Si, aki na Aruba tin varios hende ku a purba kontra kontra trahe pero mi a mira varios traha pero tin biaha mi no ta number nombro pasobra mi ta respeta loke nan a purba pero pasobra tin un otro amigo di mi ku ta traha nan tambe mi a mustr'é e machine mi a mustr'é mi a bis'é e know how pero ya si bo no tin e abilidat pa desaroyá un machine pa hasiel. Pasobra bo no ta bai haña e machine e kumpra. No, bo no ta haña e kumpra. Òf si bo haña e kumpra mes ta pa duna servisio na algu hopi mas grandi ku. Si, si, pero bo no ta bo no ta haña no. Esaki ta aki den nan, e machine ta aki den nan mas trahel. Hopi kousulidat ora ku mi haña e exenter pers, mi a bai ke mi suegra, mi a haña un mesa tur frusiá. Luga ora m'a bini e ta fet exactamente riba dje y tu cosa ta poni pa mi. En berdad Luca nos ta mirando pues cu practicamente e bo behes bo tin akinan bo bo workshop chikito na cas. Si. Pero mi ta mira cu bo tin mas cos aki na cas. Bo tempo bo tempo liber mi ta mira ku bo tin bo ta kria bestia, bo tin un tanki, ma komprendé ku mi por yam'é dam tampoko pasobra dam ta ora ku bo bo traha un sorto di muraya pa wanta e awa, esaki ta un tanki. Esaki ta un tanki, Un tanki, enton un tanki di awa hopi grandi i i mi ta mira ku bo tin varios mata di fruta i bo tin asta un greenhouse chikito. Korekto. I di e forma ki eigenlijk Bo dianan di grandi bo ta disfrutando di e forma como bo ta haci. Si. Nos a, no, ora cu nos a bin biba aki, na aña noventa i, noventa, aña 98 ne, 88 mi a cuminsa traha e cas. Anto e ora mi a caba cune, anto nos a bin biba aki, anto nos, nos a cu mi señora Su hendenan ta tin karné nos a haya, nos kumsa kria karné. Nos a tin komo shenti, mi ta bisa sigur sigur shen 60 karné. Ta hopi trabou, Ta hopi trabou. I i nan ta nan ta kome mas ku bo. Sí, sí. Pero e kunuku tabata kria yerba pasobra awa ta yobe. Anto despues nos a planta, nos a planta pinda, nos a planta batata dushi, nos a planta bonchi, mi no a planta maishi nunca, pasobra ku Bo mester hopi tereno. No, e ta tuma, e ta tuma hopi tempu. I ora bo ta weta e parhanan, nan ta, na otro kunukunan, nan ta despedí di Nan ta destruí tur e maishi, anto bo ta pèrdè bo tempu. Anto e ora mi a laga koba un dam den e kunuku, mi a wak unda e fluho di awa ta bini, unda e roinan ta bini. Anto promé Santa Rosa kob'é, nan kob'é na un modo, ku nan ta bisa un skòter òf un tayó. Anto despues famia Varista a haya un excavator, nan a bini, anto nan a kob'é pa mi na un forma di un tanke. E ta 40 pa 40 hanchu y e ta 6 meter hundu. E ta carga awa pa dos aña. Wow. Sí, anto mi tin un greenhouse, anto pa pa lechuga, spinashi cu nos Cosa na cas, sí. Pa na cas mes cosa. Pero mati fruta tambe nos tin varios, nos tin macaprijn, mes, pero mi tin cashew Surinam, papaya. Bo sa, anto tur e kosnan ei ta ta duna bo nan ta kita tempu for bo òf nan ta yuda bo den pasa tempu bon. Sí, exacto. Pasobra bo ta trahando pa naturalesa i bo ta haya bèk for nan. Anto esei ta kos ku semper mi a boga pele i mi tin mi kachónan tambe, mi chihuahuanan, anto eseinan tambe ta cosa ku, ya bo sa, ora ku bo ta bo ta bira mas grandi bo mester sa kiko bo ta hasiendo. Exacto. I esei ta duna bo mas bida, mas gana pa sigui biba. Exacto, exacto. Bo no ta pensa nada, bo no sa kiko ta malesa. Manera un invitado, Frank Bonset, semper ta bisa. Eerste? Eerste is iets of iemand om van te houden. Mm Ten tweede, uh, iets te doen te hebben. Ja, ja. En ten derde, iets om naar uit te kijken. Al is het hoedjes maken. Dat maakt niet uit. Ja. Als je het maar leuk vindt. Ta hopi importante pa bo tin algo pa biba p'e. Korekto. Sí, bo tin algo pa biba p'e i esaki realmente ta bo tin'e na práktika kompletamente. Práktikamente nos tin un minüt di di programa, Luca. Kiko realmente 74 aña, ki ta bo aspirashonnan ainda? Ki ta kosnan ku bo ke mira realisá ainda den bo bida ku bo ta bisa wèl bo sa? Esaki nunka mas si'e. Nos sa ku edat edat produktivo ta entre 25 i 35 aña, unda e ser humano ta mas produktivo. Pero konosiendo realmente bo kreatividat, e pregunta ei. Pa terminá. Wel, mitá minuut. Un kiko ami ke hasi pa Aruba, si mi si ta den mi alkanse, mi traha un idea kon pa produsí, mi tin un idea kaba pa produsí awa pa nos kunukeronan. Pero fei awa i lamá, awa i lamá direktamente pa nan. Esei ta mi deseo. Esei ta loke nos tin den abundansia. Luca, mi kier a gradisí bo pa permití nos drenta bo workshop i bo kas. I en bèrdat danki pa por a kompartí un tiki di e storia di Lucio Werleman, ku awe tur hende, tur piskador i tur amistat konosé komo Luca. Danki Luca. Na tur esnan na kas nos ta spera pues di por a deleitá bo ku loke ta bida di i pensamentu di e personahe ku nos ta konosé komo Luca i nos ta spera ku bo en bèrdat a nos por a entretené bo i ku bo a disfrutá e programa. Nos ta spera di por krea programanan den futuro di e mesun índolo, índole, i di e forma aki nos ta dispidí. Te otro biaha, ku Dios ke.